Mwy. Beth 'yn ni moyn, David? Mwy. Ie, mae da ni Pencampwriaeth hefyd, felly ni yn cynyddu y tensiwn a'r cyffro fan hyn. Pencampwriaeth, yr adran adran Sioe gryn ddiddordeb i David Oliver. Wedi trochi dy hun yn y bryd yma ers, wel, degawdau bellach. Degawdau, ie, dwi'n mor hen a hynna cofio, ond ie, gyda dipyn o diddordeb yn yr adran so braf cael gweld gymaint yn gystadlu yma heddiw a safon mor uchel hefyd. Gareth Lapping o'n blaen i fan hyn wedi cael deuddydd hynod o brysur yn ogystal â llewyrchus yn dangos dipyn yn y ffair eia. Wrth gwrs mae'r gyntaf ac ar ail, jyst i atgoffa chi, yn deilwng o gystadlu yn y Pencampwriaeth yma. Gyntaf ar ail ond naill dosbarth, a dyma nhw y rhai sydd wedi dod nôl yn gyfan gwbl. A mae da fi gywirdeb, Jack Bowerman oedd fyny, nid Gareth Lapping, mae'n ddrwg dy fi. Dyma ni, Derek Dykes yn dangos ar ran Rowan Williams. Tirlas y Lady Royale. Hi oedd yn ail yn y dosbarth i'r Ebolesi yn gynharach. Wrth y march Crossfield Casino ac allan o'r gaseg Carles Harriet. Dyma ni enillydd dosbarth thiwri nesaf i fynd. Dyma ni hi. Abergyfenni Fog. O'r march Donis Llawen a'r gaseg Abergyfenni Rosie O'Neill. Will Perrins yn arddangos. A dyma ni Border Valley Roses for you, a dyma Gareth Lapping. Gareth a Border Valley Roses for you oedd yn ail yn y dosbarth i'r Ebolesi neu adferch blwydd. Josh Moore. Dyma ni Bailiw the Statesman. Enillydd i'r dosbarth i'r Ebolion. Wrth y march Lawton Rossi ac allan o Rhydeilian un arall. A dyma ni, Popsters Nursery Rhyme. Jenna Dart y perchenog a Lowry Reid yn dangos. O'r march Coaston Royal Edition a'r gaseg Popsters Music Star. Trynewydd Nathan. Gyda Jack Bowerman, dyma enillydd y dosbarth i'r Ebolion blwydd. Yn beirniadu yr adran mae Jeff Kingham o Frydfa Maes Llwch. A dewn ni nôl wedyn ni i weld beth fydd i ddyfarniad a'i benderfyniad e. Nathan, just un not bach y gofan ar gyfer, os dyn nhw moyn ar gyfer y nos, neu sybeth, fi'n cyfeirio at yr person cynta oedd yn dangos, oedd yr enw'n anghywir. Do. Dwi'n meddwl... Ie, os chi'n apus o hwnna. Dwi'n meddwl fydd o reit gyflym wan. Na fe. Mae'n prysur lenwi fan hyn ynghylch y ceffylau a does dim syndod, gan bod Pencampwriaeth o dan lygad craff y beirniad fyny Jeff Kingham, Brydfa Maes Llwch. Mae'r eiliadau yma yn gyffroes. Wel, dyn ni wedi gweld nhw gyd wedi trotio'n allan ar gyfer y beirniad, a mae o'n camu yn cerdded rownd yr arddangosfa rwan, yn pwyso mesur canolbwyntio yn chwilio am y Pencampwr. Mae'n chwim, felly wi'n mynd i fod yn chwim yn dofyn pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dwi'n credu falle, Mae'r gwahaniaeth rhwng pwy dwi'n meddwl sydd dylse bod yn Pencampwr a pwy dwi'n meddwl bydd Jeff Kingham yn rhoi fel Pencampwr. Fi'n gwybod. Mae pawb yn feirniad, ond allu di chwarae'r gêm, David. Dwi'n meddwl eitho am yr ebol neu ebolis blwydd. Naill ei, Popsters Nursery Rhyme neu Trynewydd Nathan. Tas i ti'n goffod troi un? Na, dwi'n meddwl... Mae yna cyfarwyddiad yn mynd yn fan hyn. Os? Wel, yr eboles sydd yn mynd â hi, ond Abergyfenni Vogue
gyda Will Perrins a'r Gil Wobber yn mynd I Trenewydd Nathan gyda Jack Bowerman. Felly, a dwi'n gweld patrwm yma'n hyn I fod yn deg rhwng y ddau. Ti'n gweld y patrwm yn glir? Wel ie, so maen nhw'n par os ni'n deud. Felly Will Perrins a Nicole Wayman ac Rosie O'Neill wrth gwrs yn gyn Pencampwriaeth yn y sioe frenhinol ac Donis Llawen y tad yn wedi bod yn march arbennig iawn yn byd yn y stocwyr gorau yn yr adran ec yn y blynyddoedd dwytha. A mae rai bod i'n eiliad llawen I ti fel rhywun sy'n magu adran ec dy hun? Ie, yn bendant, mae'n braf cael gweld pobl yn cael llwyddiant ac yn gymaint mae'n meddwl i'r rhai sy'n arddangos hefyd. Yr hiban bwysig yn dynodi bod y Pencampwriaeth wedi hennill. Nicole Wayman a Will Perrins wedi teithio lawr o Swydd Efrog yma I gystadlu yn y ffair eiaf. Ond wrth gwrs wedi cael ei magu gen Jonathan a Claire Bat lawr yn y fenni. A ni newydd weld Trenewydd Nathan a Jack Bowerman yn dangos. A dyna benderfyniad terfynol y beirniad Jeff Kingham. Well, Will Perrins from Wakefield, I think your journey home is going to be a little bit easier now, isn't it? Going home as champion Section C at the Winter Fair. Definitely. An amazing day. Thank you very much. What does it mean? You seem a little bit overcome with emotion there. Is that right? I don't really know what to say. Speechless. Well, you've got the Supreme Championship coming up. Are you showing anything in the Section Ds? No, nothing in the Ds, no. You can have a bit of a break now. Yeah, that's great, yeah. Go and wake up your little boy. Is he woken up yet? He's awake now, yeah. Perfect. Well, many congratulations and good luck later on. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Nid ar chwarae bach mae rhywun yn hawlio Pencampwriaeth, ond dyna'n union nath Abergyfenni fog. A gwerth y daith I Will Perrins, y perchennog, ac yn amlwg yn enillydd teilwng a phoblogaidd iawn fan hyn yn y ffair eia. Yearling Colts, Trenewydd Nathan, property of Jack Bowerman. Gai diolch.